Shut up, you dey craze. Say it's not by big prick. It's by big prick. Those women wey go meet that Guinea man, they went there for big prick. No disrespect that big prick. You dey hear me? You think say small prick dey make noise inside Toto? Small prick no dey do sound for Toto, oga. Well, just do not, no confuse me. You fit confuse yourself. 91.7% of women say big prick matters. You dey hear me? I don't know where you for see your percentage. You see the tiny percentage wey remain of women wey like small prick. You fit go call meeting, make you talk to them. You see the rest of us for this side, eh? Oga, you cannot confuse us. Size matters a lot when it comes to woman toto. You see some of una wey go just say, just do her this thing like this, do her. Sometimes we need prick to dey enter. You dey hear cho, cho, cho. Small prick no dey make noise. You dey hear me so? If you get small prick, we no dey judge you at all. You fit keep am to yourself. You no be woman. You no get toto, oga. No make me vex, abeg. You dey hear me so? I know prick inside and out. And you no fit tell me say, oh, even small one, shut up your mouth. 91.7% of women say correct good size of prick matters for toto. Where you see your prick, you get toto. Why, oga, you don't do, get here take gbọmọ because of prick. You dey hear me? No confuse me. And many of una wey dey go dey gum another man video, dey join that man prick. Make una no disrespect that prick. That prick na iconic prick. No try, I know that man prick. No add other videos join am. Remove am. Very dirty video. All those small, small prick wey una go dey add join am. We know that man prick. That man prick special. If you wan cry, cry. That man satisfy so many women. You dey hear me? Wey their husband no dey fit open their leg for us. Many of those women, their husband go kuku just come for work, e go say him tire. Dem dey find bread, dey go, dem dey find whatever it is, dey go for outside. No disrespect that prick. Like you say, what is did is wrong. Go and talk to your wife. Na your wife open toto for am. All of them willingly collect that prick. Willingly. Very intimate. Dem dey kiss join am. Dem dey turn neck 360, dey look the man for back. Many of those women sit down on top that prick. Many swallow the prick. See, eh? Make una no make me vex. No try am. You see that prick? If I come from Guinea, eh, I go paper like this. Justice for that man. Make many women happy. Since you no fit raise your wife leg, you no see the one wey sit down for table. You see the way prick dey make cho, cho, cho inside toto. You think say small prick dey make that sound inside toto? See, e don do for you. E don do. Those women went there for the size of the prick. The way they make ooh, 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 come out for e don do. Keep your small prick to yourself. We don't need it. You see the other small percentage. I say, make you go call meeting. Make you gather them. Make you talk to them. The rest of us for this side, we are not interested. Big prick wey dey make sound. Small prick no dey make sound for toto. Maybe you never hear. I know prick inside and out. Small prick no dey make that type of sound for toto. You dey hear me so? Maybe you think say toto be like this. Go find person wey toto be like this. Our men are gifted. Any woman wey use better prick take open road for toto, they will tell you wetin I dey tell you. So you hear me? Except you want to tell me say our men are not gifted. Is that what you're saying? Abeg, get up more for all my pass. Go meet Chinese women. Go meet them. If you get that size, go meet them. They dey like that. No be us for this side. Our men are gifted. You dey hear word? Abeg, no disrespect that prick. I no wan hear many of you men insecurity dey worry una. Make una no throw teeth give that man prick. Wey worry you dey craze. It's not by big prick. It's not by size. It's by size. Keep it to your, please. See, Afiran Fiame, I get headache. No stress me.